Bu, orang mang berdua di rumah tukang taringan doyan biar. Bini tuh haba masak, bini anomnya ngaiwak. Bini tuh haba tatapas, bini anom bededede. Bini tuh haba sesapu, bini anom malap lantai. Adil kada bo? Nyaman kada bo? Ringan kada? Ringan. Kenapa biar kada mau? Ebo, aneh ebo nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makani litadhkir al-Isra wal Mi'raj sayyidina Muhammadin al-Mukhtar. والحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان المبارك لتذكير الحولية الشيخ محمد زيني بن عبد الغني رحمه الله تعالى رحمة الأبرار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الغفار. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأبرار. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرب ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, hadirin hadirat jamaah peringatan Isra wal Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam dan haul abah guru, mudah-mudahan semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bersyukur kita kepada Allah, malam hari ini kita ditakdirkan bisa berkumpul untuk kembali mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian dari sejarah yang berkaitan dengan Isra wal Mi'rajnya Nabi. Sekaligus kita bertabarruk mengambil berkat dengan mengenang haulnya Abah Guru. Mudah-mudahan ini menjadi wasilah Rasulullah memberi nadrah kepada kita, Abah Guru memandang kepada kita, sehingga dengan pandangan-pandangan itu kita menjadi hamba yang bahagia dan selamat dunia sampai akhirat. Sehingga dengan pandangan dari Nabi dan Abah Guru, insya Allah bisa membuat kita berkumpul di dalam surga bersama Nabi dan Abah Guru. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan pimpinan alam, junjungan kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhirid duhuri wal ayyam. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Ada berilaan tegang. Malam hari ini sangat-sangat luar biasa kita berkumpulan di tempat ini untuk mengingat Nabi, untuk mengingat Abah Guru. Di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj, perjalanan yang super panjang, mestinya kalau ditempuh pakai waktu yang normal mungkin bisa menghabiskan umur puluhan ribu tahun. Puluhan ribu tahun Nabi mungkin bisa sampai, tapi itu disetting oleh Allah, diatur oleh Allah. Perjalanan yang puluhan ribu tahun cuma ditempuh dalam waktu yang sangat singkat. Yang paling penting kita ambil dari perjalanan Isra Mi'raj itu,
itu adalah perjalanan spiritual seorang hamba yang akan mendekat kepada Tuhannya. Sebuah perjalanan yang menjadi tugas pokok manusia ketika hidup di dunia. Tugas kita di dunia ini, Pak, Bu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah kada maulah jin, kada maulah manusia, melainkan gasang mahamba lawan sidin. Mahamba lawan aku, ya Allah. Ini tugas pokok. Ketika penghambaan seorang hamba itu bujur, maka kemudian ia akan merasakan hidup karam, hidup hanyut, tenggelam di dalam ma'rifatullah. Ini tugas kita di dunia ini. Tugas kita meminandui Tuhan. Tugas kita supaya kita kenal lawan Allah. Lihat perjalanan Nabi. Perjalanan Isra Mi'raj itu, di perjalanan Isra Mi'raj itu, apa yang dijalani oleh Nabi kita itu mesti wajib ditempuh para salikin. Pasti harus dilalui oleh orang-orang yang ingin mendapatkan ma'rifat kepada Allah. Coba kita runut dari awal perjalanan Nabi. Ketika Nabi dikehendaki sampai ke Hadratullah, sebelum Nabi berangkat pertama kali, Nabi dijemput oleh malaikat Jibril. Yang kainanya Jibril ini berperan sebagai guru dohirnya Nabi Muhammad. Walaupun kita tahu berataan, pada hakikatnya Jibril anak murid Nabi. Tapi pada dohirnya, karena ini Jibril tatuha, tadahulu dizohirkan pada Rasulullah, maka mau kada mau kisahnya Jibril jadi gurunya. Jibril mengambil Nabi. Ini sudah satu pelajaran. Kada mungkin kita kawal berjalan menuju kepada Allah tanpa ada bimbingan dari seorang guru. Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Maulad Dawilah Segaf, beliau mengatakan, man la lahu syekh fasyaitanu syaikhuh. Siapa nang kada debisi guru, maka syaitan jadi gurunya. Maka rumus pertama, kalau kita ingin mendapatkan kenikmatan makrifat dengan Allah, kita wajib berisi guru. Satu, tuh langkah pertamanya wajib berisi guru. Kada bisa pian mahu yabang sorangan. Jangankan hendak menuju Allah, jika puas nih kan mahu yabang sorangan bisa layau ke mana? Berjalan hendak ke sini, misalnya mahu yabang nggak tahu di jalan, bisa layau ke arah ke Pulang Pisau situ. Lain arah mau ya bang, nah beher berjalan sorangan, guru kada irit ngalih pian. Maka orang yang paling nyaman berjalan itu ada nama irit. Kayak Rasulullah berjalan, ada malaikat Jibril nama irit. Maka kita wajib bisi guru. Guru inilah nama menyampaikan kita nanya lawan Rasulullah. Kalau kita hendak bagi guru itu banyak pian. Ada namanya Syekhut Talaqi, ada namanya Syekhut Tarbiyah, ada namanya Syekhul Fatah atau Syekhul Futuh. Syekhut Talaqi, guru nang kita belajar lawan sidin berhadapan. Ini luar biasa berberkat sidin nang ini nih, nang melajari kita berhadapan. Tapi nang talaki ini belum tentu bisa menyampaikan kita. Tapi sidin hanya menyampaikan ilmu nang dohir-dohirnya. Nang fardu ainnya sampaikan sidin, fikih sampaikan sidin, tauhid sampaikan sidin, tasawuf sampaikan sidin. Tapi belum tentu nang talaki ini bisa mengantar kita. Belum tentu. Ada Syekhut Tarbiyah yang mentarbiyah anak muridnya, bahkan jauh anak muridnya pada matanya, beliau bisa melihat dan menegurnya. Anak murid tak salah, langsung diteleponi sidin. Di mana ikam? Ulun guru di anu, kenapa ikam tuh kayak itu tadi? Di mana gurunya tahu? Syekhut Tarbiyah, kada kawa anak murid tak salah, langsung menegur biar. Dan mencari nang Syekhut Tarbiyah ini, ngalih dah wajah ini, tuan guru banyak dibungulani anak murid. Karena gurunya kada kasyaf. Nah, muka sabelahan iya.
Kada kasyaf kan banyak nang kada kasyaf kayak itu nah, sehingga anak murid wah ini banyak nang wani maakalani paguruan. Cuma tuh anak murid nang katulahan Pak, kayak itu. Amun anak murid nang baik kada mau mempungulani paguruan, pasti jujur di hadapan paguruan. Itu anak murid nang baik. Tapi sabale ada bulaninya tuan guru. Nah kayak tuan guru diabainya, dijual-jualnya ngaran tuan guru. Pada akadnya guru berbelanja, padahal inya namang mamangok duitnya. Ada nang kayak itu. Ada juga nang tuan guru berceramah itu di apa? Di balentiknya. Ada juga jar panitia berapa jar bari guru tuh paling dikit 7 juta ya. Sekalinya sampai ke gurunya berapa? 4 juta, 3 juta masuk kantong. Sawat 10 kali nyambut tuan guru kawannya begini ya. 3 juta kali 10 banyak kok begini kawan. Gara kayak tua lah. Wallahi yauzubillahi min dzalik. Nyaman kita bisi guru ya, syekhut tarbiyah munnya ada bisi. Ada namanya syekh itu Syekhul Fatah atau Syekhul Futuh. Nah ini Syekhul Futuh ini jar ulama biar kada suah batamuan sidin bisa menyampaikan kita ke Rasulullah. Biar kada suah batamuan biar amunnya sidin tuh jadi Syekhul Futuh bisa mairit kita dalam mimpi. Bisa. Kita nggak seumuran misalnya berapa tahun udah mengaji kitab, ada pernah belum tak mimpi mendapat Rasulullah. Tiba-tiba dalam mimpi kita bermimpi seorang tuan guru atau kita bermimpi seorang habib menangkap tangan kita, pak ditangkap sini, iringi aku, inggih guru, jalan iringi sini. Kemana guru? Iringi ha. Duduk sekalinya banyak orangnya. Ini majelisnya panggil guru. Nah, ketika kita melihat tenanan di muka tunan cungkung, itu Rasulullah. Sidin mairit itu Rasulullah. Berarti guru nama macam itu ngarannya Syekhul Futuh. Sidin kawal membukakan tabir penghalang kita dengan Nabi Muhammad selama ini, diirit sidin ditampayakan sidin tuh Rasulullah. Itu namanya Syekhul Futuh. Biar jar guru-guru papasan, amun ada ikam tak dapat tuan guru macam itu, ragap pisit sampai mati. Jangan gurunya nang diragap sampai mati maksudnya pingkuti sidin sampai mati. Pingkuti sidin artinya guru ulun mulai hari ini umpat bepingkut lawan pian. Karena pian hanyar ulun kenal tapi pian kau menyampaikan ulun ke Rasulullah. Jarang ada nang kayak itu, jarang. Nah ini masalah guru. Jadi langkah pertama orang hendak mendapat ma'rifat wajib basic guru. Kada kawal pian kada berguru. Sudah. Imbah diambili oleh malaikat lalu dibawa ke tepi sumur Zam-Zam. Fasyaqqa minan nahri ila maraqil batni. Dibedah dadanya Nabi, dioperasi, dibasuh hatinya Nabi dengan banyu Zam-Zam. Ini pelajarannya, sebelum orang itu menghadap Allah, ia wajib memiliki hati nang barasih. Hati nang barasih na ianya. Kayak apa memberasihi hati? Ia berguru. Kamu gak ada berguru, mau hati nang bersih. Mau bersih, mau murah, rigat aja bau murah. Karena kada berguru. Dulu yang paling hebat membersihi hati orang itu Imamul Ghazali. Sampai sidin basic kitab peninggalan sidin, rata-rata kitab Imam Ghazali itu membicarakan ilmu tazkiyatil qulub, ilmu pembersihan hati. Rata-rata, jadi bahasa istilahnya tuh Imam Ghazali dokter spesialis hati. Kita nang bahati rigat rancaki manawasuli Imam Ghazali, rancaki manawasuli Rasulullah, rancaki tawasuli Imam Ghazali. Harapan kita mudahan hati kita bersih. Maka menghadap Allah ni biar mu hati kita bersih peraih. La yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kada ada berguna hari kiamat kena harta, kada ada berguna anak kecuali nang menghadap Allah dengan kalbun salim. Apa tuh kalbun salim? Penjabaran ulama tasawuf ada 4. Salah satu di antara 4 nang ngarannya kalbun salim,
sedikit pun kadada bermaksud hendak jahat lawan orang yang berbuat jahat. Ini yang paling alih dia. Jadi kita dituntut hidup ini berbuat baik lawan orang yang berbuat jahat. Baik dibalas baik, biasa. Jahat dibalas baik, nah ini luar biasa. Orang tuh jahat lawan kita, kita baiki. Ini nyambati kita traktir makan di warung. Musuh lebihan dihiga ditraktir. Kawa pian kayak itu lakas jadi wali. Lakas banget karena orang wali itu selalu membalas kejahatan dengan kebaikan. Habib Ali Sahibul Maulid setiap hendak guring pasti berdoa, Allahumma samih ila man asaa ilayya. Ya Rabb, hapuskan kesalahan orang-orang yang salah lawan ulun. Itu Habib Ali. Kita kan ada orang salah membaca doa saipi ya. Allahumma ahlik a'dai. Ya Allah, musnahkan musuh-musuhku. Khususan fulan bin fulan. Allahumma qarrib ajalahu. Ya Rabb, dekatkan kematiannya. Ayo, ada kegempangan. Ada kegempangan doanya nang kayak itu. Ulala. Mau balas nang kayak itu biar anda mau jadi wali. Orang jadi wali bila tak dapat orang salah, Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma raham ummata sayyidina Muhammad. Itu doa orang wali nang kayak itu. Ada mau membalas kejahatan. Mudahan kita diberi kawa kayak itu. Hati dibarasihi. Orang dah hendak menghadap Allah, kadang mungkin kawa mun hati kita berasih. Sudah ditutup oleh malaikat. Setelah ditutup, didatangkan kendaraan. Bah distempel khatamun nubuwah, didatangkan kendaraan. Apa artinya? Kita kada kawa berjalan menuju Allah tanpa ada kendaraan yang membawa kita. Mesti ada tariqat yang wajib kita tempuh. Mesti ada tariqat yang wajib kita tempuh. Nah kita di Kalimantan khususnya diperkenalkan oleh Abah Guru, kita memiliki tariqah samaniyah yang sudah diperkenalkan oleh Abah Guru, diijazahkan oleh beliau, yang mana dulu mengambil ijazah untuk, yang mana belum sempat cari khalifah-khalifah yang lain. Kalau ada nakawa memberikan itu. Ini salah satu jalan kita mendekatkan diri kepada Allah dengan menjalani jalan tariqat. Jadi istilah dalam kitab Kifayatul Adqiyah, tariqat itu nang kaya laut lah. Syari'atun kasafinatin, asyari'atu kasafinatin, wat tariqatu kal bahri, wal haqiqatu kal lu'lu'i. Syariat itu seperti kapal, syariat itu nang kaya kapal, tariqat nang kaya lautnya, laut. Kada mungkin kau sampai ke laut, lamun kada ada kapal. Itu tahapannya biar. Itu tuh kada segampang membalik telapak tangan orang hendak makrifat tuh biar. Menempuh syariat, menempuh tariqat, menempuh hakikat, hanya Rabb dapat kau merasakan makrifat. Serius kah nih? Kita tegang pada dengarkan. Santai dulu biarlah. Kita malam ini pampihan. Malam ini malam 1 Sya'ban. Jadi ulun runutkan kisahnya dari awal sampai pampihan. Kada lagi nemu cabut-cabut. Siap-siap biar lawas duduk. Dah, ada kendaraan. Nabi pakai buruk. Diterbangkan. Ketika di tengah perjalanan, ini sudah berjalan deh. Ibarat kita berguru, kita sudah mulai dijalankan oleh guru kita. Di tengah-tengah perjalanan, apa yang ditemui Nabi? Tiba-tiba pertama Nabi disuruh singgah oleh malaikat. Singgah ya malaikat. Singgah Rasulullah. Bahasanya tuh apa? Apapun suruhan perguruan, anak murid wajib ma'asik. Jangan menantang. Orang yang hendak merasakan makrifat wajib ma'asik dan perguruan. Tidak boleh menantang. Sedikit pun ucapan perguruan tidak boleh ditentang. Nah, kayak itu orang jadi anak murid sami'na wa ata'na, kada boleh menentang. Amun baguru lawan orang normal, nyaman bang biar. Amun baguru lawan nang jazab, bah ngalih bener. Makanya orang wali majazub itu, mun kita hadiri, jangan hendak peparak. Maksud jangan hendak peparak itu bukan berarti
menyepelekan sidin kada, maksudnya kita dina belajar menjaga hati di hadapan sidin. Bahari pian, bahari ada wali majzub gawiannya menciumi bibinian, maka bibinian ini kan kada mahram. Pokoknya sidin bila tatamu bibini bujang kabalu kacok cium sidin, bila tatamu cok cium sidin. Aku hendak nuruti guru aja. Seorang wali, nah wali kalale kan. Bila tatamu binian cok ciumnya, bila tatamu bibinian cok diciumnya. Nah, gawian wali zub macam ini nih, wali majzub macam ini nih, kada kawa di huhulut. Waktu itu ada tuan guru nama huhulut sidin. Tuan guru ini alim, hafal Quran, hafal tafsir, hafal macam-macam. Bahja, kayak itulah orang wali bini diciumi. Orang ujar wali, napa maka binian yang diciumi? Wali napa? Mahapak nih. Sekali bah mahapak tepian apa yang terjadi? Hilang semuaan hafalannya. Jangankan Quran, Bismillahirrahmanirrahim kada bisa nyambat lagi. Kada hafal lagi, habis, hilang, ilmu dicabut oleh Allah. Minik kayak sidin deh. Orang alim tiba-tiba bungul. Datang kawadah paguruan. Nah ini untungnya bisi paguruan. Guru ulun ndak curhat lawan dia. Kenapa ulun dipilih membungul weh ini? Bismillahirrahmanirrahim guru we kada bisa lagi baca ulun. Masa kelas bismillah ulun kan ingat lagi nah. Sabiji huruf pun hilang sudah nah. Kayak apa? Jadi jar gurunya kasyaf juga. Ikam ini pasti ada mahapak orang wali. Gara-gara ikam mahapak orang wali, ilmu ikam hilang. Inggih guru we hanya semalam ulun tasambati tuh nang ujar orang wali di sana. Ulun sambati sidin, ngapa menciumi binian terus mah? Ulun sambati dah jajar gurunya, ikam minta maaf lawan si wali tadi dan ikam turuti apa perintahnya. Insya Allah ilmu ikam tabuli. Itulah kawadah wali tadi. Guru, ulun minta maaf lawan pian karena semalam menyambati pian. Yuhan aja sidin, aku maafi kau. Tapi syaratnya syuting, kau harus makan kalimot hayam. Ngaran kawali majzub pian perintahnya aneh-aneh. Aku hakun memaafkan ikam, tapi ikam makan kalimot hayam. Siap guru. Ngarannya hendak nepel. Bismillah sudah nukar hayam. Bismillah sumbali hayamnya, dagingnya beriakan ke orang, kalimotnya aja diambil. Ambil kalimot hayam, bulun pakai sajiku sangat. Jadi kalimot hayam bahasa jiku judulnya kan. Bismillah, percaya pandir si wali, percaya pandir paguruan. Bismillah makan, Bismillahirrahmanirrahim. Ngam makan. Habis ilmu bebuatan pulang. Quran hafal, tafsir hafal, hadis hafal, macam-macam hafal. Nah, tabulik bahasa asal usulnya apa? Jadi dicabut Tuhan, mahapak orang wali majzub. Itu hati-hati biarlah, hati-hati, jaga muntung. Jangan menyembati wali, jangan menyembati tuan guru. Daging tuan guru beracun. Hati-hati. Pian lamun katulahan sidin masih hidup, nyaman minta maaf. Tapi mun pian katulahannya imbah sidin sudah mati, betungging pian di kuburan kada kawa lagi. Menangis darah di kuburan sidin belum tentu diampuni. Hati-hati, banyak orang nama hapak guru sakumpul lagi sidin hidup. Pas katulahannya imbah guru meninggal hanya kelihatan. Kemana lagi minta ampun kemana? Sampai datang kawadah anak muridnya guru. Kasyaf anak murid guru leh. Guru minta amalan pak, minta banyu pak, desan usaha ulun supaya naik lagi bahasa nak kayak bahari. Sakali sidin anak bari banyu, pas sidin melihat batulisan di dahi. Katulahan lawan guru sakumpul. Jujur kan? Kisah nyata ya. Kisah nyata. Anak murid guru kasyaf orangnya. Melihat aku jesirin dijadi lagi bari banyu. Kenapa? Ini orang bahari katulahan lawan perguruan seorang. Hati-hati, jangan sampai wani menyembati orang alim. Gaya orang alim tuh berbeda-beda.
Gaya dakwah tuan guru lain-lain. Tapi lihat, dari perbedaan itu jangan sampai menimbulkan permusuhan. Hendaknya dari perbedaan timbul perbendaharaan ilmu kesan kita berataan. Oh, guru ke inilah. Oh, guru ke ini inggi. Seorang kawan gabungkan berataan, untung benar. Aku jar guru si anu kubuat, guru si anu kubuat, guru si anu kubuat, gabung jadi satu, bagus lagi. Nah, itu tuh. Ada guru nanti banyak serius saja. Ada guru yang baca kitab betarus saja. Ada yang apa ngarannya? Kayak guru bangil, dia orang pakai sah kan? Nang suah mengaji dan sidin tuh. Guru bangil jajar membaca betarus saja baca kitab. Jarang sih dijelasakan, jarang. Bisa dijelasakan coba jarang. Karancakan baca betarus saja. Jawaban guru bangil waktu ditakon gitu, guru pahamlah anak murid pian baca betarus. Jawaban guru bangil, aku kan bisa ma'alim makan. Kena bilangnya muling alim ya di sini. Nanti anak murid guru bangil rata-rata jadi orang soleh, rata-rata jadi orang wali, bahkan gurunya malah jadi kujur aja. Kita beli yuran dirasakan dan jadi walinya. lain makom kita, ya Allah. Dah, kembalikan ke pembahasan. Disuruh oleh malaikat Jibril turun. Pertama Nabi singgah di Thaibah, 2 di Madian, 3 di Jabal Tursina, 4 di Baitul Laham, 5 di Baitul Maqdis. 5 tempat ini tempat berberkat. Apa isyaratnya? Kada mungkin orang kawa merasakan makrifat kepada Allah kalau hidupnya kada bisa mengambil berkat. Bila pian hendak lakas sampai kepada Allah, rancaki mengambil berkat. Baik lawan orang yang hidup maupun yang sudah meninggal dunia. Ambil berkat lawan hubungan sidin. Cuma ingatakan mengambil berkat jangan kelewatan. Amun mengambil berkat kelewatan, tuh ngarannya lain mengambil berkat. Guru aja, pacol sering nampian. Apa itu mintanya? Mengambil berkat. Mana mengambil berkat tuh ganti ija. Guru nukar 500, awak nukar 5 juta. Itu mengambil berkat. Melurut di bahu tuh merampok ngarannya. Aku jersidin seutingan aja jersidin besi cincin dilurut di tanganku kehendakan mengambil berkat. Terpaksa sih diunjuk. Ada diunjuk tiap panitia. Rangot bahwa panitia. Diunjuk pula aku kada bercincin di sini. Jangan kayak itu biar kasihan sini boleh kada bercincin lagi. Apalagi mau ambil berkat baju gamis guru, mislah guru, baju dalam guru boleh kada berbaju lah. Bungol sama sekali. Itu lain mau berkat gitu. Mau ambil berkat tuh diganti ya. Ampun abah guru tuh lah cincin sini berapa? Yang harga 20 jutaan itu diganti orang mau ambil berkat berapa jadinya? Miliaran. Pun sidin, tuh orang berberkat ke itu, mau ambil berkat tuh ke itu orang. Nah, melihat di tangan tuan guru berlian berapa wan nih? Guru, nah di tangan pian tuh berapa wan nih malapas? 30 juta lapas di sini. Nah, kunjuki salawi kawan guru iuha di sini. Apa sih dia nukar 10 juta aja? Tawar orang salawi kalau 5 lapas 15 ujung dah. Sebuah skope malaran. Itu ambil berkat tuh kayak itu ya. Dan ingatlah masyarakat muslimin, di akhir zaman macam kita ini mencari berkat ilmu tuh lapah. Uyuh, pian hendak dapatkan berkat ilmu. Jalan paling nyaman supaya pian lakas naik di hadapan Allah, pian rancak mengambil berkat lawan orang-orang yang sudah berberkat. Siapa yang sudah berberkat? Tuh bubuhan wali-wali. Ziarah ke sana, ziarah ke sana, ziarah ke sana. Itu niatnya mengambil berkat. Minta di situ, minta lawan Allah, minta keberkahan mereka tuh dilempar kepada kita. Jadi bahasa istilah tuh apa sir nang didapat si fulan, si wali nang di dalam kubur tadi, kita minta sirnya itu dipindah ke kita. Gitu. Berapa banyak orang dapat sir Habib Soleh Tanggul, pangabulan doa. Ulun ada bisi apa namanya? Ya termasuk guru kita juga lah beliau. Cuman ulun kada istiqomah ngaji lawan sini.
Kenapa sidin tuh maka pengabulan doa? Bila orang hendak mencalon jepian datang udah sidin. Guru, ulun nih calon jadi bupati Kawakah, jangan sidin. Bila aja sidin jangan karasih mencalon tangkap KPK atau. Jangan sidin kan jangan tatap mengaras tangkap KPK biar. Bila sidin menyuruh guru ulun calon kah? Calon nih kam. Insyaallah menang. Sidin banyak nagaya kayak itu tuh. Pokoknya bilanya orang bahajat apa aja kabul. Sekali diteliti apa nah jadi sidin pangabulan doa. Di antaranya sidin sebelum itu sidin tamimpi diberi Habib Soleh Tanggul selendang. Rupa-rupanya sir Habib Soleh Tanggul mengalir kepada beliau. Berkat sidin waktu di Jawa rancak mengaji ziarah terus ke Tanggul. Pas sidin tamimpi didatangi Habib Soleh, diberi Habib Soleh selendang. Aku ingat benar sidin pakai sahinto. Diberi Habib Soleh dipakayakan selendang. Julun cucuk sidin ini pengabulan doa. Ini isyaratnya dalam mimpi diberi Habib Soleh Tanggul selendang. Berarti bahasa kasar, bahasa istilah kita kayak ini. Guru ano ikam ko amanahi nyambung doa secepat kilat ikam pulang mengikutinya. Nah itu tuh namanya sir, dapat sir. Uyuh pian cari sir tuh. Malam ini kita terserius kisahnya lah. Itu tuh. Tapi di sini biar pikir akan baik-baik biar supaya hidup kita tuh bujur-bujur dapat hasil. Itu nah sir didapat. Orang seolah di Darussalam. Kada paham-paham masalah ilmu. Datang kawadah guru, bertakon, guru, apa amalannya supaya pandai betul? Apa ya disuruh guru? Amalakanlah sampai 40 hari ikam ziarah ke makam Datuk Kashpul, baca di hadapan kubah Datuk Kashpul kitab Jurumiyah. Sampai 40 hari. Selesai 40 hari baca Jurumiyah, alim orangnya biar pada buntet benar. Allahu Akbar. Kenapa? Ada apa? Adong kah? Ini berdirian kok. Ada tamu kah? Berdirian ini sebenarnya bergair. Melihat berdirian itu agak abut ngaran manusia satu yok ningal ya. Ano kah? Ada pengantin kah? Kalau kuai tambah malam Jumat, nah betul menikah malam ini ya lah. Tambang banyak aja lah. Udah. Mana kisahnya tadi ya? Kisah anu mengambil berkat tadi kan. Jadi orang nah hendak sampai kepada Allah mustahil kalau inya kada bisa mengambil berkat. Kadang mau sampai biar. Jadi kita tuh tugas hidup kita nih supaya kaum makrifat banyaki mengambil berkat. Dah. Terus Nabi kita berjalan. Tiba-tiba di tengah jalan Nabi tatamu orang tua bibinian. Orang Tuhan ni mahiyau Nabi kada maherane. Sekali ditakoni wahai Jibril, ini apa? Jar Nabi, ini adalah simbol umur dunia. Dunia ini tua, parak udah habis. Apa isyaratnya di perjalanan orang yang hendak mendapatkan ma'rifat? Ketika orang itu berjalan menuju Allah, pasti ada dunia nang ma'aur inya. Ini sudah pasti biar. Ketika kita mulai menyatakan aku hendak berjalan menuju Allah, mulai dah ada dunia atau ma'aur kita gawian lah rame. Mulai dah biana hendak istiqomahkan ba'amalan. Mulai sudah. Pokoknya aku hari ini harus tuntung baca salawat 2000 misal. Mulai dah baca salawat. Kenapakah hanya ulihan 200 sudah 4 nambah sesaru di warung. Seorang ini hendak khusyuk baca salawat tiba-tiba, oh paman, nukar anu pang, ada terus nama aur biasa itu urusan dunia. Ini kelas-kelas rendah nasib. Kalau makin bertinggi dunianya tuh makin dinampakkan.
Ketika makin bertinggi orang di tadi, dunia na macam ini, dunia macam itu, dunia na kayak ini datang. Apakah si orang tadi goyah keadaannya atau tetap istiqomah? Nah di sini kita melihat, biasalah orang-orang na kayak itu biasa ujar ulama hakikat, orang-orang yang awal-awal berjalan menuju Allah itu biasanya ditampaikan karomat. Biar jangan mustahil. Makanya ada tuan guru nama panggil kayak ini lah, Guru Yanur. Dulu Guru Yanur ya, ada orang yang rancak berdapat Rasulullah saban malam. Saban malam dia dalam mimpi berdapat Nabi Muhammad. Inggih guru. Tapi Guru Yanur ya, kalawasan Nabi Muhammad kada datang lagi. Kenapa guru? Maka kada datang lagi. Kenapa yuk Jasidin Nabi Muhammad kada datang lagi? Karena Jasidin dalam pandangan batin inya sudah bacungkung, sudah pemadhar Rasulullahnya. Jadi kan lagi dalam mimpi melihat beikung Jasidin. Panggilan Sidin itu dalam lah, dalam benar kisahnya, dalam benar kisahnya gitu lah. Kamu dipacah kesan orang awam nih ngalih benar. Cek. Apa nih? Yes, rakongan sakit. Menarik itu ke suara tuh. Mobil. Wah, ditariknya. Ya Allah ya Rabb. Di mana kisahnya tadi yuk? Kisah mana tadi? Allah. Hah? Sebelum itu. Sebelumnya lagi. Hah? Mana adil? Mana kisahnya tadi leh? Kan timbul keringat lagi nah. Tadi kisah mengambil berkat, kalau kan sudah mengambil berkat habis dah. Apalagi kisahnya tuh? Ya sudah ya kayak itu dah. Ya sudah ya kayak itu dah. Bacaannya kayak itu nah. Istiqomah kata orang ini lah. Nah istiqomah. Nah anda kayak ini kisahnya tadi. Awal-awal berjalan menjalani jalan ma'rifat itu orang tuh biasanya bakaramat. Rancak karamat timbul itu hanya di awal. Di awal. Lihat ya abah terus ngumpul. Waktu berjalan Sidin siahah ke hutan. Waktu di hutan apa yang didapati Sidin? Assalamualaikum ya kumpai. Assalamualaikum ya tumbuh-tumbuhan. Ulun tatamba anu guru wae. Tapi abah guru sekumpul melayani lah. Kada. Ibah dijawab Sidin salamnya jalan Sidin kada mahirane. Abah guru kada mahirane nang demikian itu. Kenapa? Sidin paham. Tujuan Sidin bukan itu. Tujuan Sidin menuju kepada Allah. Kalau pian tahan di situ, ya jadi tabib. Kenapa jadi tabib? Tambah mana nambah tahu terus. Ya sampai di sini aja sakti sudah ya baik mandek lagi. Itu tamandak di situ akhirnya jadi tabib bukan jadi wali. Nah makanya kelas-kelasan tuan guru nih ada yang sampai kelasnya mulai kayak jadi presiden di Banuanya. Ada tuan guru yang kelasnya jadi gubernur di Banuanya. Ada tuan guru yang kelasnya jadi dokter. Jadi tuan guru niup banyu Sidin. Itulah makom beliau. Dapat sirnya di situ. Tapi bisa jadi Sidin sudah sampai tapi kemudian berbulik melayani umat Nabi di pintangan di situ. Ini urusan kewalian lah. La ya'riful wali dan wali. Kada tahu orang tua wali kecuali wali juga. Udah. Taruh akan. Ketika dunia memaraki, disinilah banyak goyah, banyak nang kada istiqomah lagi. Dunia mulai memaraki. Nang nyata-nyata benar biasanya tuh urusan harta ya, urusan harta. Lihat ya abah guru tuh lah. Abah guru orangnya sugih kada? Sugih. Orang belum berisi mobil mewah, abah guru sudah berisi. Abah guru sudah berisi mobil mewah. Tapi kesugihan yang didapat abah guru
kada melupakan sidin lawan akhirat. Itu tujuan utama. Makanya jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ, jadikanlah hidupmu itu laksana tukang parkir. Jadikanlah hidupmu laksana tukang parkir. Banyak bisi sepeda motor tapi kada pernah sombong. Banyak basic tapi kada pernah merasa sombong. Hilangan sepeda motor bawa orang bulik tunggal butingan, sakit hati lah sih deh. Kada. Itulah kita harusnya hidup. Dihidup di dunia kayak tukang parkir. Apapun yang diunjuki Allah itu titipan. Suatu saat akan diambil. Bila jadi diambil, sabar, jangan sakit hati. Karena ini titipan. Bini titipan, laki titipan, jelek. Laki pian itu titipan, bisa jadi diambil Allah atau diambil bini yang lain. Rokongan sakit nah. Anak titipan, harta titipan, itu berataan titipan, termasuk roh yang ada di awak kita titipan. Makanya kita harus paham ngarannya titipan bisa diambil kapan saja. Paham? Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila ajal sudah tiba, kada kawa ditunda-tunda, kada kawa dimaju-majukan. Itu bang sudah bacaannya. Bila jatuhan mati itu bang dah. Mau pian berdahulu atau ulun berdudi, mau ulun berdudi atau pian berdahulu terserah. Itu urusan kematian kayak itu. Jadi Umairah akhirnya ada apa? Ku tahu rumus dunia, semua harus berpisah, tetapi ku mohon tangguhkanlah. Itu rumus dunia ya. Rumus dunia tuh pasti ada pertemuan, ada perpisahan. Itu rumus dengan itu. Kada mau seumuran, nak mengeluh aja hidup sorangan, ada mau. Andaikan ada manusia yang hidup seumuran, pasti Nabi Muhammad sampai saat ini menjongkong di muka bumi. Tapi karena manusia ini wajib melewati kematian, maka Nabi Muhammad pun sampai waktunya beliau berpindah alam. Pindah Nabi ke alam barzakh. Dulu Nabi ada di atas bumi, sekarang jasad Nabi ada di dalam bumi. Tapi bagi orang-orang yang dibukakan hijab oleh Allah, walaupun Nabi ada di dalam bumi, inya tatap melihat lawan Nabi. Itu Imam Ahmad Ar-Rifai, lihat di sini. Imam Ahmad Ar-Rifai punya kebiasaan memuji Rasulullah dari jarak jauh. Karena Sidin diam di Irak, Nabi Muhammad di Madinah. Sampai Sidin ke Madinah, Imbah Tutong naik haji ziarah ke Madinah. Apa yang diucapkan Imam Ahmad Ar-Rifai? Sidin kada berucap Assalamualaikum ya Rasulullah. Kada. Apa yang diucapkan Sidin hadapan maqam Nabi? Yang diucapkan dua bait syair. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wa hiya naibati. وهذه دولة الأشباه قد حضرت فامدد يمينك كي تحظى بها شفتي. Itu diucapkan Sidin. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha. Dari jauh ya Rasulullah, roh ini selalu ulun kirim datang ke Madinah. Mengapa datang ke Madinah? Tuqabbilul arda anni wa hiya naibati. Roh ulun inilah yang mencium tanah, yang pian ada di dalam tanah itu, sebagai gantian daripada ulun. Ulun jauh diam di Irak, tapi roh ulun setiap hari datang ke Madinah. Jauh ulun berdiam di Kapuas, jauh ulun di Mahakam, tapi roh ulun ada di Madinah ya Rasulullah. Awak kita memang berkumpul di Mahakam sini, tapi roh kita anda di Madinah, berkumpul bersama Nabi Muhammad. Tapi kata Imam Ahmad Ar-Rifai, wa hadhihi daulatul ashbahi qad hadarat. Saat ini ya Rasulullah, awak ulun mencungkung di hadapan pian. Ulun sudah ada di hadapan pian. Kada lagi roh ulun, tapi awak dan roh ulun ada di hadapan maqam pian. Sebuting na ulun minta, famdud yaminak. Famdud yaminaka kai tahdha biha syafati. Ulun minta ya Rasulullah, keluarkan tangan pian supaya ulun kawa mengejuk tangan pian dengan bibir ulun ya Rasulullah. Ibah diucapkan Sidin, dung bala kuburan Nabi.
Balah kuburan Rasulullah, keluar tangan kanannya Rasulullah dari dalam kubur. Disaksikan ribuan mata. Imam Ahmad Ar-Rifai mencium tangan Nabi Muhammad. Kayak itulah orang bahari. Kada ada hijab lawan Nabi Muhammad. Berarti hidup kada Rasulullah dalam kubur? Hidup. Wah, nyanyi berhidup. Hidup Rasulullah dalam kubur. Kada ada Rasulullah mati, itu lah ada. Nang padahkan Rasulullah mati itu orang dugal. Matilah dugal. Umulan. Dugal bahasa keluar. Suah lah pian nang dugal. Suah leh. Nah bugal itu malam ini tak keluar dugal. Dugal itu bahasa kita bungu-bungu pintar. Dugal bahasa keluar. Diodogi agail dugal. Bahasa tafsirnya bungul-bungul pintar. Banyak bungulnya pada pintarnya. Dugal artinya itu. Nah itu orang bahari kayak kisahnya lah. Dah sedikit lagi. Jadi dunia ini menghalangi orang aja. Hendak mendapatkan makrifat, dunia bisa menghalangi. Terus Nabi di perjalanan, apa lagi yang ditemui Nabi? Di antaranya Nabi menemukan godaan jin ibrit, godaan syaitan. Dan ini sudah maklum, ketika orang berjalan menuju Allah, syaitan pasti ma'aul. Pasti datangnya ma'aul. Kadang-kadang nyar hendak beribadat, diwaswasinya. Itu pegawai syaitan. Aja setan sembahyang, haikam situ. Hadam aku mau waswasikan. Ya maka takbir berpuluh kali kita takkan. Usolli Allah astagfirullah. Allah astagfirullah. Allah astagfirullah. Iya, nah sembahyang isya itu datang mulai orang kamat, tahiyat akhir imam hanya kawama ke takbir. Ada rusianan kayak itu. La ilaha illallah. Itu gawian syaitan biar hendak menghalangi orang supaya menuju Allah itu kada sampai-sampai. Tatamu jin, Nabi kita diaur oleh jin, tapi dilajari malaikat Jibril marukiahnya, memati izinnya gitu. Bahasa isyaratnya apa? Orang yang menuju kepada Allah di tengah-tengah jalan pasti bisa diganggu jin. Inya ini darahatan menjalani jalan suluk, gurunya membimbing inya. Kayak di tengah jalan tuh bisa bertemu jin ya. Jin ini kadang-kadang bisa menyesatkan. Makanya Syekh Abdul Qadir Jailani datang cahaya langsung bersuara, "Hei Abdul Qadir, ikam adalah hambaku, aku adalah Tuhanmu. Mulai saat ini aku halalkan kepadamu apa-apa yang diharamkan oleh Allah." Tapi sini orang berilmu ikhlas ya la'in. Jauh ikam wahai orang yang terkutuk. Langsung hangit. Hangit tuh hangus hilang. Itu talawannya orang berilmu kan. Nah kita pun bisa. Bila kita menjalani jalan suluk, kaina di tengah jalan diaur oleh jin. Kada sedikit ulun menemui guru-guru nang sidin tarasai karena santet. Kada sedikit. Dan itu bagian daripada orang menuju jalan kepada Allah. Orang menuju kepada Allah tuh bisa bahwa lawan jin. Bahkan kita pernah mendapati khobar ada seorang tuan guru kita di Kalimantan ini rancak garing aja, rancak garing. Kemudian sidin berobat dinyatakan oleh medis biasa penyakit sidin, bawaan itu dan ini. Tapi aneh sakitnya dia. Bayar diobati apa nang keluar. Nih di belakang sidin keluar pisau belati. Batulisan di pisau itu mati ikam. Itu dirasain oleh tuan guru. Makanya bila jadi tuan guru nih kuat-kuat, fisik kuat, batin kuat. Fisik kuat supaya jangan siop, supaya jangan panggeringan. Harus kuat fisik. Harus kuat. Kejar jam tayang 5 kali sehari misalnya, itu harus kuat ya, fisik harus kuat. Kalau kada kuat, kada awak. Batin pula harus kuat. Kenapa? Mata-mata dengki itu pasti ada. Nang dengki ini bisa menghalalkan segala cara, yang penting si guru ini musnah. Kalau kada kuat dinding, kada kuat pagar, bisa kena hantam ya.
misalnya hantam hati-hati. Tapi biasanya tuan guru nang kana-kana itu tuh sidin malapas da pagar-pagar tuh. Kenapa maka dilapas sidin kada hendak lagi balawanan aku awak tuha di sini. Bahari lagi anu balawan bila orang nama hantam deng lawan sidin. Wirdu sakran itu orang sekali sehari, sidin 2 kali sehari. Sidin 2 kali sehari baca wirdu sakran. Sur paham lebih yang sur kandang, pagar, halat itu tuh bila sur tuh kenapa hendak dibuat awak buat di dalam sur mulai kepala sampai batis buat bini buat juga rumah buat juga supaya orang pada tahu berbuat jahat berdesakran. Tapi cara guru kita itu dosisnya sekali sehari aja. Bila terlalu banyak mengamalkan berdesakran panasan aja. Apalagi binian, mana udah pamamayan terdahulu amalkan berdesakran 5 kali sehari kinnya aja kawan salah sehari udah aja bermamai aja rumbu kebian boleh. Cuman si guru nang biasanya kayak itu tuh sidin kada melawan lagi lah pasti sidin berataan sidin sudah tuha tuh berubah pakaian berubah bahari modelnya gaya menyandang gaya melawan wayah ini tuha tuh sudah Allah maghfir li ummati Sayyidina Muhammad itu dia lagi ya Allah siapapun yang membuat jahat ampuni dosanya itu orang sudah meningkat ampun sidin kasihan kita melihat sidin lah menyandang kayak gitu. Alhamdulillah ulun kada suah belum karena santet dan kada hendak juga karena santet kada hendak juga bang cuman alhamdulillah nih mun bahari rancapang kepuhunan ulun ini padahal lamah buluan orangnya lamah buluan karena bulu-bulu ulun ini dadenang kerasnya lamah banget memang dipadahi lamah buluan biar bahari ulun tuh bila berjalan ke padang tagah bulik garing itu tuh bila berjalan ke pohon asam gandal 4 ming kalong asam tapi kalong anak kurang ya. Garing bahari penggaringan benar tapi alhamdulillah nang sudah ganal kayak ini kada tapi penggaringan lagi ada tapi penggaringan alhamdulillah artinya diberi Tuhan kuat sudah keadaan tuh kuat bahkan alhamdulillah kita biasanya kalau berdapat orang-orang yang pindah aneh-aneh ke alam sebelah itu kita berparah pada apa artinya fisik kita kuat aja nang itu tuh cuman biasanya bila ulun melawani orang mangkaka itu tuh bini bisa hentamnya bila mau orang tak ampe orang tuh karena aja bamuk kita baca-bacai ampe tuh boleh hak rumah bini namanya cirau mata mata itu bah jurang nikan mah bareng rupa-rupanya ampe di situ balas dendam dendam ke rumah itu jin tuh jahat benar dia jadi cer guru-guru bahari menyebut apa sebaik-baiknya jin sama dengan manusia paling jahat sejahat-jahatnya jin ada kisah tuh mana jahatnya makanya banyak guru-guru kita menyarankan kita jangan sampai hidup bersekutu dengan jin berbahaya ya. Tapi mun jinnya pun guru jangan hendak kawan deh pak. Mun kita kuat, kawan nih macam Datuk Kalampayan. Datuk Kalampayan bisi anak murid waktu mengajar di Masjidil Haram, ada anak murid sini namanya Al-Badakut Al-Mina. Sekali sidin ke Banjar, mengiringi ulun perbahadam jual pian, ya Datuk Bedok. Menurut kisah, baanak Datuk Bedok. Sampai wahini hidup bakadam di Kubah Datuk Kalampayan. Datuk Bedok bisi anak Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Abdul Qahir badiamnya di musalla abah guru sekumpul. Itu penuturan sih. Makanya jangan macam-macam di sini di musalla aku nih. Bila macam-macam laku pindah di kacaknya si Abdul Qahar Abdul Qahir. Jadi sini nunggu ucap lah. Kita percaya. Amunnya nak kayak itu bisanya ayo masalahnya inya no bertawar tidak apa-apa datang di pelorong misalnya dalam kita Guru ya Nur ulun hendak mah bapak kontian hendak apa gerak hendak kawin nih
diblorong kita kawinin misalnya. Walaupun yang imannya kuat, ayo kada ngapa ngarannya, kada macam goyah. Dah aduh sakit kawin-kawinan, pekawan aja kita. Pian bila hendak membantu dakwah ulun silahkan. Papai situ sisik pian amas tuh jangan pun jual pasar. Nanti itu ya nyaman lah. Ada tukang akari. Ulun kuliah membuka ada dalam kitab Peti Rahasia. Kitabnya aja Peti Rahasia. Pernah ulun membuka kisah ini tapi di komen, Guru ya Nur, jangan berkisah nang kayak itu. Kalau ku umat bina syirik. Dalam hati ulun nang syirik itu nang ada pintar. Gitu lah. Cuman nih ulun kuliah dah kisahkan dosa gitu. Karena ini diliput oleh kamera dan banyak dosa dikisahkan. Intinya kisahnya terkait antara manusia dengan jin. Ya itulah. Ini jin, tapi ada raja jin Islam namanya Abu Yusuf. Abu Yusuf ini berislam mulai zaman Nabi Muhammad sampai ini hidup. Bila pian bisa memandirinya nyaman benar, bisa memandirinya, cuma risikonya berat pak. Dah kayak itu gini kisahnya, ulun kada manjangin. Pian hendak manjangin pandiri ulun berduaan kita. WA panjang, boleh nulis. Panjangan kisahnya berhadapan dia nyaman gitu. Menang kayak ini aneh kan netizen ini kuminannya macam-macam. Itu udah baik dia paham aja tuh dunia ini ngalih. Babay aja orang membuka sedikit aja tuh kada. Karena kalau dibuka di umum gitu aja. Macam-macam kuminan. Itu netizen selalu benar gue aneh dia. Nah sudah, terus sedikit dikit lagi. Jam 11 Kalsel. Biar hanya jam 10. Lalu Nabi kita nih terus ingin berjalan sampai ke Baitul Maqdis, dipersiapkan tanggal untuk naik. Ini mulai dah guru 5 irit anak muridnya bertinggi. Guru tuh awalnya mulai rendah mengirit anak murid. Diirit mulai rendah ilmu ini terus naik akan sidin. Akhirnya Nabi kita Muhammad pun sampai ke pintu langit. Sampai di pintu langit dilajari adab oleh malaikat Jibril. Apa adabnya? Jibril tuh orang langit, tapi pas hendak masuk langit Jibril permisi. Tok. Assalamualaikum ya Jibril. Waalaikumsalam. Siapa yang dibawa? Nabi Muhammad. Sudah adakah izinnya? Sudah, hanya terbuka. Jibril malah jadi adab. Bila pian datang bertamu ke rumah orang, jangan sing masuk katuk hulu. Permisi nak, mangatok togin mon lawang di sini nah. Tok pian ke pinggir. Nah. Jangan diam di tengah lawang sini jangan. Kalau ku orang membukai tapacol tape, gitu nah. Orang beranca-anca bukai lawang pas luluy. Apa ada aja astagfirullah aja untuk jarang lalu ada ke pinggir mbak tok assalamualaikum pinggir itu pinggir orang membuka jadi kita udah melihat itu siapa nih ulun gitu kan. Nah ada ini ada nggak mau tok orang tok bener orangnya nih dia dari di kaca. Nah itu ngarannya menjamu rumah orang kada beizin. Dalam kitab disebutkan ma'itihi isi rumah orang kada baidin haram. Haram hukumnya ma'itihi isi rumah orang kada baidin. Nah, jalango. Wah, jalan marihnya pulang. Kenapa? Baidih betul atau salah orang. Jadi tetangga bila resek banget. Mau orang nukar lamari hanyar ke sebidang motor hanyar kenapa gerang? Duit turap apa besar itu urang wah bener jadi tetangga. Melihat orang nukar sebidang motor sarip, melihat orang nukar motor sarip, melihat orang nukar lamari sarip, hidup tuh jadi ngapa gerang maka mikirkan urang terus. Coba hidup tuh santai bang, nikmati takdir seorang, jangan mau urusi urang. Nah, tapi bagi kita-kita yang selalu dicermati oleh orang lain, selalu diperhatikan oleh orang lain, berbahagialah pian. Berbahagialah kita wahai ma'asyiral muslimin.
tatkala ada orang lain perhatian dengan kehidupan kita, orang lain selalu menyorot kehidupan kita, itu pertanda kehidupan kita lebih indah daripada mereka. Bahagia aja kita. Napa gerang di tetangga tuh orang aku aja disambati. Itu pertanda kehidupan kita lebih baik daripada ini. Ini ada kawan nurse tahu lah. Lihat orang begini juga orang juga muha. Ya, jadi binian pulang, binian mana pulang diangkut jadi sarah orang kawin napa gerang. Sareka biar tulang anu mah zaman dua gandingan sarah orang awak ada awak aduh orang kan disambati lagi bagus lagi dua gandingan lah di kiri ada di kanan ada bagus ngarannya kayak itu ini ayo ribet benar melihat orang begini dua jambut apa geram mah sarik orang begini dua sampai 4 loh di Solo lelakian tuh ada deh hingga 2 aja 4 di Solo asal kawa adil. Le boleh, bu. Oh, orang-orang mau jemuhan berada. Datang kisah begini 2, iya. Iya, bu, disuruh, hai begini tolong pada seekor asal kawa adil. Mun kada kawa adil berapa bu? Cukup seekor aja. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Mun kada kawa adil seekor mungkin cukup ya. Tapi mun kawa adil bang bu. Mun kawa adil, bu. Oh baik bang, mun kawa adil bang ya bang. Rumah diulahakan buaya sebuting seorang, baju ditukarakan sama pada sesesa. Kedua-duanya bini tuha sesesa, bini anom sesesa. 5 juta loh bu satu setnya. Kosmetik ditukarakan. Bini tuha pakai Wardah, bini anom sarayu martatilar. Urusan wajah buaya kenapa dipaksa? Mun dikarasani bini anom pakai Wardah jual lo kok rakai muhanya karena ini mahir pakai sari ayu maka urusan wajah kita harus bisa kurang lebih oke lah adil sudah seminggu 7 hari boy 3 hari wadah bini tuha 3 hari wadah bini anom sehari sama laman kaum kan adil adil sudah rasa cinta adil bu duit bini Tuhan diberi kita banyak kenapa anaknya banyak bini anom tak dikit anaknya dikit perhatian sama cinta sama kasih sayang sama bu pertanyaan ulun kalau ada laki-laki seperti itu maukah ibu dimadu bu kalau ada laki-laki seperti itu maukah ibu dimadu cocok banget sakungkul gitu ada gitu deh nang menyuruh Allah nang mengamalkan Rasulullah guru-guru kita pun banyak mengamalkan demikian abah guru sakungkul berapa bini sidin abah guru Zuhdi berapa bini sidin guru-guru yang lain banyak ulama-ulama mencontohkan kenapa pian kada rela bu yang kada rela kok pian kenapa misalnya cah guru aja kadija bisa adil bukan kada adil yang merasa kada adil itu nafsu pian lah egois nak mengulung sorangan kayak itu bisanya bu orang nang berdua di rumah tuh taringan doyan biar bini tuha bemasak bini anomnya ngaiwa bini tuha betatapas bini anom bededede bini tuha besasapo bini anom malap lantai adil kada bo nyaman kada bo ringan kada ringan kenapa biar kada mau ebo aneh ebo nih jadi itu bang sudah bibinian ya bibinian tuh memang kayak itu sudah harap maklum itulah bibini wanita selalu benar tidak pernah salah bibinian ini tidak pernah salah apapun lainnya sambat itulah kebenaran yang terjadi mariting ke sebelah kiri kurangnya ke kanan bibinian meranjang orang bayain bah orang meranjang nggak apa-apa bangun minyak pada ranjang bakal cap pinggang paman ya di mana mata pian Cil je paman tadi nang salah tuh pian kenapa memberi tanda ke kiri piannya ke kanan ikam jangan ada melihat ada tahu di bibinian ya kayak itu pian
Wanita selalu benar. Maka sebagai laki-laki yang banyak memiliki akal, kita harus mengalah. Karena kita paham wanita diberi Tuhan sedikit akal. Nah, jadi nang waras bakalah lah. Mau guru leja kami disambati ya. Boh, ulun kali nyambati pian. Memang kenyataan Allah menciptakan lalakian tak banyak bisi akal, binian tak dikit bisi akal. Bukti binian tak dikit bisi akal bila dapat masalah lakas drop. Coba aja buat pian dapat masalah. No, mineknya. Ya Allah mungkin ini asal kesanggup lagi aku hidup. Binian namanya itu. Coba kalau lakian dapat masalah, lakian tuh biar berpikir panjang aja mikirkan. Oh kayak ini, oh kayak ini. Itulah lakian. Binian kan langsung drop aja bawaannya. Makanya nang Camelia tuh sampai berjalan di rel kereta api itu. Sampai bunuh diri. Gara-gara umatnya memaksakan kehendak si Camelia ini dipaksa-paksa. Nah dah berjalan jadi karahem aku di rel kereta api. Nah berjalan. Untung rumah irama itu sampai terakhir dia. Rumah irama berjiket di bawah pakai terakhir. Dekat. Langsung menyelamatkan. Jangan di rumah. Diselamatkan sini, jangan tidak mati di rel kereta api, di rel kereta api dia. Untung benar, rumah irama datang pas gitu. Lalu keluar, lagu nah habis gelap terbitlah terang bang. Bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah, bahkan suatu dosa. Di rumah irama. Jangan bunuh diri itu kadang menyelesaikan masalah. Bawa rumah irama ke rumah. Poroki rumah irama tupe. Padahal rumah irama siapa nih? Teman saya di rumah irama. Anin ngarannya. Anin. Suruh rumahnya rumah irama cibuk banyu. Nah, lebih binian apa ada. Mahajen narik katrol kayak itu lah. Mahajen pas pacul tupe. Rambut panjang kali hatam. Astagfirullah. Ya. Selama ini kalian kumpul kebo di rumah. Jawabannya, Ibu, dengarkan saya Ibu. Dengarkan saya Ibu. Selama ini Ibu tidak mengetahui yang sebenarnya. Rika ada di dalam kamar Ibu. Setiap malam dia tidur di kamar. Saya tidur di luar Ibu. Demi Allah Ibu, kami tidak pernah melakukan hal-hal yang dilarang oleh. Wah, itu kisahnya Ambo banyak rumah. Oh, binian banyak rumah. Itu film Camelia, judulnya Camelia, Camelia. Mau bener nih. Sahih riwayatnya tuh. Allah. Sakit gila. Berapa kali sakit dah dijampe. Dilajari adab tadi oleh malaikat Jibril. Nabi kita dilajari, nah diketok lawang dulu hanya masuk. Kayak itu juga kita belang ke rumah orang lah. Jangan masuk ke bapaknya ini mengunyor masuk. Pas orang rahatan makanan. Orang rahat makanan, nah makanan leh. Orang ada menawari dia masuk sudah. Jangan duduk sini makan, dalam hati orang bungol banget sih bangun duduk. Nggak tahu dibesar lalu orang bilang sare kayak orang biar. Itu mending lah orang lagi makanan busia. Orang rahatan ngayuh jukung di panampek ya Pak. Rahatan asikannya orang nah kujak. Awak naik pian la ilaha illallah. Langsung silin nah hancap. Apalagi orang Tuhan lah, maaf lah orang Tuhan, maaf. Orang Tuhan tuh para juan biar sedikit sudah menghidupi lawas. Masin tau kan? Nah mesin dumping tuh, mesin Tuhan tuh lapah menyelingat tuh begemar.